Saatnya berpetualangan, datang ke Taman Pelangi. Bersama teman-teman semua, yuk kita saling membantu. Aku punya tas berlari dengan si Joko. Bergegaslah ayo berpetualang, saatnya rainbow. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, anak-anak pintar. Selamat datang di pelajaran hari ini. Pernahkah kalian mendengar suara burung berkicau, suara mobil melintas, atau suara tawa teman? Semua suara itu adalah bunyi. Nah, hari ini kita akan belajar tentang bunyi dan sifat-sifatnya yang unik. Yuk, kita simak bersama. Bunyi dan sifat-sifatnya. Pernahkah Ananda memainkan alat musik seperti gitar, suling, atau drum? Apakah setiap alat-alat musik itu menghasilkan bunyi yang berbeda-beda? Kira-kira kenapa ya alat-alat musik itu bisa menghasilkan bunyi yang berbeda-beda? Ayo kita pelajari bersama. Apa itu bunyi? Pengertian bunyi. Bunyi atau suara merupakan gelombang getaran yang timbul dari benda yang bergetar. Ketika benda menerima gaya seperti pukulan, tiupan, atau gesekan yang menyebabkannya bergetar, maka bunyi akan tercipta. Sifat-sifat bunyi. Bunyi dapat merambat, bunyi dapat dipantulkan, bunyi bergerak ke segala arah. Bunyi dapat merambat melalui media padat, cair, dan gas, misalnya meja padat, air cair, dan udara gas. Namun bunyi tidak dapat merambat di ruang hampa ruang tanpa udara. Mari kita lakukan percobaan. Tahukah kamu kalau suara bisa dipantulkan? Kira-kira bagaimana cara bunyi merambat ya? Ketika suara mengena benda keras seperti batu, tembok, atau lantai, maka suara tersebut akan terpantul kembali ke arah asalnya. Proses pantulan suara ini dikenal sebagai gema atau gaung. Bunyi merambat ke segala arah. Kenapa ya saat kalian berada di ruangan kelas? Kalian bisa mendengar bunyi bel sekolah. Bahkan seluruh penghuni sekolah yang berada di ruangan yang berbeda-beda juga akan mendengar suara bel sekolah. Semua itu karena sifat bunyi yang dapat merambat ke segala arah. Intensitas bunyi adalah seberapa keras atau pelan sebuah bunyi. Suara yang keras, seperti petir memiliki intensitas yang tinggi. Suara yang pelan seperti suara orang berbisik memiliki intensitas yang rendah. Kita tidak boleh mendengar suara keras terlalu sering, karena berbahaya untuk kesehatan telinga. Nah, bagaimana Ananda menyenangkan bukan belajar tentang bunyi? Sekian pembelajaran tentang bunyi dan sifat-sifatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.